Mising réngamém kumpasugela any Misingle lutad lokolo ngo migang akbor paying bí. Siloké lupodan pénam lugul lupa sé Orunodoi dokké lang briddo pension dokké murkong lutadko. Appéné íyíng August sok Orunodoi briddo pension murkongém yílanyi August sopak biyé émna Assam sokké migom rutum CM Mukhyamantri dangoriya dé lupadung. Assam sokké CM Dr. Himanta Biswa Sarma bí sékosin édé scheme annyi dokké murko pané hitadhikari kídídém médír mésopoyoka émna kumpa lígdung. Sé scheme annyi sokké murkong pané Mising réngam lokké hitadhikari kídídém ménggabla dudopé émna sé lutad sém ngolu lubidung. Sé lutad sém ngolum kinmoto, Majuli dokké any Misingle lutad tíkumné ajoné. Any Misinglen ngoluk agomdé ngoluk kangkiné.